croeso. Wel, dwi'n hogyn o Sir Fôn, fel mae lot yn gwybod, a dwi yn hynod ddiolchgar am y croeso arbennig da ni wedi cael fel teulu yma yn Sir Gafyrddin. Y reswm mwyaf i ni ddod yma fel teulu i Sir Gafyrddin oedd yr iaith a'r diwylliant Cymraeg. Roeddwn i eisiau fy mhlant gael ei magu mewn ardal Gymraeg lle roedd yr iaith yn hollol naturiol ac lle bysodd ddim yn teimlo yn wahanol am siarad ei iaith gyntaf. Mae'r ffigurau sydd wedi dod allan yn ôl ar ôl yr cyfrifiad yma wedi fy nychryn fel unigolyn ac fel rhiant. Mae gennym ni gyd gyfrifoldeb i sicrhau ein bod yn iaith yn cael ei siarad a'i glywed ym mhobman. Mae addysg drwy'r Gymraeg yn un peth pwysig dros ben, ond i fi y peth pwysicaf ydy clywed y Gymraeg ar y stryd, yn y gymuned, y siopa, y caffis, y tafarndau ac ar y meysydd chwara. Dwi'n hynod falch, o fod yn Gymro Cymraeg a dwi'n benderfynol i barhau i fyw fy mywyd yn iaith y nefoedd. Cymru am byth.